Já, ágætu fundarmenn, ég vil nú byrja því að þakka ykkur fyrir komuna. Það ánægilegt að sjá hversu margir hafa séð sér fært að mæta og ég vona að hérna málþingi standi undir væntingum um efnistök. Í minn hlut kemur að fjalla hér lauslegu rekstrargrundvöll póstþjónustunnar á Íslandi eins og hún kemur mér fyrir sjónir svona nú stundir og mig langar fyrst kannski aðeins að rifja það upp að við erum nú akkurat nú þessar myndir að fagna 20 ára afmæli Íslandspósts. Félagið var stofnað sem sé tók til starfa í ársbyrjun 1998 þannig að það nú komin ansi mikil reynsla á þennan rekstur. Nú hlutverk póstsins eins og menn kannski vita að veita áraðanlega þjónustu fyrir fyrirtæki og einstaklinga á sviði dreifingar, samskipta og flutningalausna og þetta hlutverk skilgreint í samþykktum félagsins. Og það rétt að ítreka það að stjórn og stjórnendur félagsins bera hlíta sömu grundvallarreglum og önnur hlutafélög gera varðandi rekstur sinn. En auk þess að þá þurfa stjórnendur Íslandspósts að sinna tilteknum sérgreindum verkefnum samkvæmt rekstrarleyfi og þau verkefni felast í því að veita póstþjónustu í samræmi við lög þar um. Nú þar fyrir utan rétt að hafa það líka í huga að félagið þarf að taka tillit til ýmissa viðbótar ákvæða sem sérstaklega eiga við opinber hlutafélög og þar vil ég nú til dæmis nefna ýmis atriði sem tengjast upplýsingaskyldu og sérstök ákvæði sem gilda bókhaldslega hérna meðferð hluta. Nú þar fyrir utan líka rétt að hafa í huga svona tilfinningalega atriði sem að spila líka inn í rekstur opinberra hlutafélaga og ég vil kannski segja eðlilega því að landsmenn sem eiga opinberra hlutafélögin telja sig hafa eitthvað það að segja hvernig að reksturinnum staði. Og svo þar fyrir utan að þá eru náttúrulega ýmis pólitísk sjónarmið sem að stjórnendur hlutafélaga verða sjálfsögð að taka tillit til að einhverju markja, því marki sem að það gengur ekki á skjön við hlutafélaga lögin. En við sjáum það að stjórn völd og við skulum segja kannski svona pólitískir fulltrúar á þingi hafa mismunandi skoðunar og það hvernig að standa að rekstri opinberra hlutafélaga. Sumir telja að reksturinn eigi eingöngu að takmarkast bara við þá tegund þjónustu sem að prívataðlar eru ekki tilbúni til þess að sinna. En svo eru aðrir sem eru þeirra skoðunar og ég hef nú grunnum það að það hefur verið megin hugsunin á bakvið fá ákvörðun að breyta pósti og síma úr stofnun í hlutafélag. Það var að hlutafélagið Íslandspóstur ætti að hagnýta sér aðstæður á markaði til þess að ná niður kostnaði við dreifingu alþjónustunnar eða póstsendinga þannig að meðgjöfin með henni þyrfti ekki verið eins mikil og ella væri. Öll þessi atriði rétt að hafa í huga þegar við horfum á það umhverfi sem að stjórnendur fyrirtækisins stjórn og framkvæmdastjórn og starfsmenn þurfa að horfast í augu við. Og gerir náttúrulega viðfánsefni þeim mun skemmtilega af því að það þarf að horfa í svo mörg hopp. Nú en á þessum 20 árum sem liðin eru síðan pósturinn tók til starfa þá hafa orðið gríðarlega breytingar í rekstrarumhverfinu og markaðsumhverfinu. Þá má ég stuttum máli segja það að megin breytingi felst í því að bréfum hefur fækkað talsvert og pökkum hefur fjölgað. Og þetta er mynd sem ég dreg nú gjarnan upp sem sýnir okkur hvernig bréfaþróunin hefur verið 50 gramma bréf og léttari frá árunu 2000 til ársloka 2017 og spá okkur það hvernig frammyndan er. Og þá sjáum við að það hefur orðið verulegur samdráttur í magni á þessu tímabili það byrja 60% fækkum bréfa. Og lengst framana var þessi fækkun ekki nema kannski 2-3% á ári, 2-4% á ári og hún var nú ekki meir en svo að það var tiltölulega einfalt mál að takast á við þær breytingar. Tekju tap sem því fylgdi og hagræðingar rekstri sem því fylgdi. En strax eftir hrun verður gríðarlega aukning í minkuninni og hún hefur svona lengst af síðan verið á stærðargráðunni árlega 7-10-12%.
Og við vorum að spá fyrir þetta ár, svo ég nefni það, magn minkun upp á 7%. En nú í ár að við sjá tölu sem að við höfum ekki séð fyrr. Í júlímánuði síðastliðin þá var magn breytingin á milli ára orðin 12%. Og núna í september vorum að sjá 26% færri bréf heldur var í september í fyrra. Og það sem af október, hann reyndar að verða liðin, að þá sýnist okkur að magn minkunin milli ára sé af stærðagráðinu 20%. Þannig heilt yfir að þá getum við búist við því að samdráttur milli ára verði með því mesta sem að við höfum séð frá upphafi nú í ár. Við sem sé gerðum ráð fyrir því upphaflega að magn minkunin yrða þessu ári 7-8%. En síðan náttúrulega það gleðilega af tölunum að sjá að pakka frá útlöndum, þetta var talan í fyrra, 8% sem var samdráttur í fyrra, tæp. Og í fyrra var magnaukning á pökkum frá útlöndum 55%. Sendingar innanlands, pakkar innanlands, þeim fjölgaði 12%. Og þetta náttúrulega það sem hefur verið að auka tekjur hjá okkur á síðustu þremur árum eða svo, þessi mikla aukning á pakkasendingum. En við erum síðan að sjá núna og gera ráð fyrir því að magnminkun á milli áranna 2017 og 18 verði 15% í bréfum, magnaukning í pökkum einhvers staðar í kringum 13% og 10% í pökkum innanlands. En þetta segir nú ekki alla söguna vegna þess að áhrif á þetta og sérstaklega pakka frá útlöndum hefur lögbundin þjónusta Íslandspósts og alþjóðasamningar sem að gerðir eru á milli ríkja. Og burðargjöldin sem þar eru í gangi, svo framkom hér í erindi Sofíu, þau eru ekki að dekka innanlandskostnað við dreifingun nema sem nefnir svona cirka 30% hvað varðar sendingar frá Kína og rúmlega 40% af öllum e-commerce sendingum eru einmitt að koma frá Kína þar sem að burðargjöldin eru með þessum hætti niðurgreitt. Mér langaði að draga fram þessa mynd hér varðandi afkomu Íslandspósts frá árinu 2002 til síðasta árs. Sérstaklega kannski í ljósi þess að ég hef orðið þess áskynja að menn hafa litið þannig á að staða Íslandspósts síðustu ár frá 2010 cirka. Hún sé þó ekki verri en það að félagið svona réttu megin við strikið þegar maður tekur tímabilið í heildsinni. Þetta cirka 50-60 miljón króna nettó ávinningur eða hagnaður á þessu tímabili að maður ytir yfir það í heildsinni. Í því sambandi gríðarlega mikilsvert að menn hafi það í huga að það ekki nóg að fyrirtæki sér rekið á núllinu eða rétt fyrir ofan núllin. Fyrirtæki verða að skila nægum hagnaði til þess að standa undir svo kvöldu sjóðstreymi sem getur staðið undir kostnaði við endurnýjan á framleiðslutækjum og ég tala ekki staðið undir sjóðstreymi sem borgað getur af lánum sem tekin eru hér á tap tímabili. Þetta gríðarlega mikilsvert að hafa í huga. Nú, mér langar að draga upp þessa mynd hér af ófjármagnaðri alþjónustubyrði á árinu 2017. Sofía, hún kynnti ykkur sem sé stöðuna fyrir árið 2016 sem að skýrslan frá þeim byggði á. En það náttúrulega búið að rekna þetta núna út aftur fyrir árið 2017 og þá sjáum við að ófjármögnu byrði á þessu ári um 595 miljónir. Og langstæsti hluti byrðarinnar hann liggur hér í erlendum bréfum. Það að segja kostnaði við það að sinna dreifingu á bréfum erlendis frá sem að byggja á alþjóðlegum samningum. Og stærstu tölurnar liggja hér fyrst og fremst í því. Og sömuleiðis á bréfadreifingu dreifbýli. Og það rétt að hafa það hér í huga líka að þessar tölur að taka breytingum að sjálfsögðu frá ári til árs. Núna í byrjun þessa árs þá hófum við sem sé dreifingu bréfa annarkvitt dag allstaðar á landinu. Þannig að það hefur áhrif á þennan útreikning hér. Og sömuleiðis mun magn minkunin í eða minkun í aukningunni skulum við segja á erlendu sendingunum hafa einnig áhrif á erlendu bréfin á þessu ári miðað við þann útreikning sem hér en eftir stendur að stærðargráðan af ófjármögnuðum kostnaði liggur svona einhver stærri kringum 600 milljónirnar. Þessi mynd hér sem að
útreikningurinn á ófjármagnari byrði byggir á og Sofía fór mjög vel yfir og ég verð að segja það að þessi framsetning, þeirra myndræna framsetning, hún skerpir að mínu mati og minnst kosti hvað mig varðar og mína kollega sýnina á það algjörlega hnotskurn í hverju vandinn felst varðandi alþjónustu byrðina. Þegar verið að stilla annars vegar upp rekstrarmódeli eins og við gerum í raun og veru í ársreikningi okkar hér og svo hins vegar rekstrarmódeli sem að pósturinn gæti verið í ef að vera ekki bundin öllum kröfum sem rekstrarleifinu fylgja. Nú samkvæmt uppgjörun árið 2017 að þá var hreinn hagnaður póstsins um 220 milljónir sem var óvenju gott ár með við árin þar á undan. Ýmissa hluta vegna, hluta til tilviljanir, ég get ekki eignað okkur það öllu leiti en hluta til eru það tilviljanir sem ég ætla nú ekki að fara nánar út í hér. Raunhagnaður aftur á móti af rekstri kerfana hjá okkur, þar sé að rekstri fyrirtækisins, var 820 milljónir sem ágætlega góð afkoma, svona í flutningabransanum getum við sagt. En stóra, ég vil segja, stóri ruglandin í þessu dæmi öllu saman að þessi mismunur hér, ófjármögnu alþjónustubyrði, hún hefur ekki verið dregin fram með nægjala skýrum hætti. Hún kemur ekki nægjala skýrt fram í ársreikningum, en það erfitt svo sem að útfæra hana í hefbundnum ársreikninga stíl. En aðferðin sem Copenhagen Economics hefur kynnt fyrir okkur, hún viðurkennd og nefnd sem sé sem leið til þess að meta ófjármagnaða byrði í reglum frá Evrópusambandinu. Þannig að það má segja það að af rekstrar módel Íslandspósts sem að skila 820 milljónu króna að þá hluti af hagnaðunum þvingaður í tiltekna ráðstöfun. Það að segja í ráðstöfun á greiðslukostnaðar sem að bundin rekstrarleif okkar. Og það út af fyrir sig ákveðin aðferðafræði en á móti kemur að Íslandspóstur hefur umtalsverða skuldbindingar meðal annars skuldbindingar sem lúta að því að geta greitt af lánum sem hafa verið tekin á árun taprekstrar og auðvitað vill maður sjá sem sé notkun á rekstrarhagnaði fyrirtæki sem sé að greiða niður skuldir. Maður hefði líka vilja sjá ráðstöfun og rekstrarhagnaði til þess að þurfi ekki að hækka verðlag bréfa eins mikið og við höfum þurft að gera og reyndar má nú kannski segja að hérna það eru nú komið rök fyrir því að hérna það sé valla hægt að hækka bréf mikið meira heldur en orðið það fyrir að virka sem sé á móti eftirspurninni. Það allavega íhugunar efni og þar fyrir utan að þá hefur þetta líka áhrif á möguleika póstsins til þess að hérna spila úr ýmsum öðrum rekstrarþáttum meðal annars nefni ég nú hér bara launamál vegna þess að yfir 60% útgjöldum póstsins eru launamál og það svo sem sárt að horfa upp á það að hérna tæp 60% af starfsmönnum póstsins eru á launum undir 350.000. Þannig að þetta eru allt atriði sem að ég vil draga fram og nefna að skipta máli í allri þessari umfjöllun og beina sjónum minnstakostu okkar hjá póstunum að því að þessi ófjármagna alþjónustubyrði, hún verður að vera gagnsærri heldur en að hún hefur verið. Nú við erum búin að reikna sem sé ófjármagna alþjónustubyrði fyrir síðastliðin 5 ár á grundvelli þeirra aðferðafræði sem Evrópusambandi leggur upp með og Copenhagen Economics hefur kynnt fyrir okkur. Og okkur telst til að ófjármögnu byrði á árunni 2013-2017 nemi tæpum 2,4 miljardum króna. Og það ekki lítið á 5 árum. Ég vil líka draga það fram, þetta nú yfirgripsmikil mynd, en það bara næsta lína sem ég ætla að byrja ykkur að líta á. Hér sem sé spá ófjármagnað alþjónustu byrði nokkur ár fram í tímann. Og eins og þið sjáu að þá erum við ekki ráð fyrir því að hún muni verða einhverstaðar í kringum miljardin á næsta ári, 2,1 miljardur hér árið 2021, þetta í rauninni það ár sem að einkarétturinn verður líklega afnuminn, geri ég ráð fyrir þannig að það liggi nokkuð fyrir núna, en með afnum einkaréttar þá þurfum við að gera ráð fyrir því að kostnaðurinn við alþjónustubyrðina það muni aukast mjög verulega. Þetta mjög í línu við það sem að aðrir hafa reiknað út,
Og ég vísa kannski sérstaklega til skýrslu sem að Oslo Economics vann fyrir hérna póstmannafélagið í Noregi. Þeir meta það svo að ófjármögnu byrði norska póstsins verði af stærðargráðunni 2-3 miljardar norskra króna árið 2025 sem jafngildir einhver stærri kringu 30-40 miljardar íslenskar króna og ef við notum bara einfalda íbúa viðmiðun að þá sú tala sem út úr því kemur mjög í línu við þær tölur sem við erum að sjá hér á næstu árum. Ég myndi segja að vandi póstþjónustunnar í hnotskurn hann endurspeglast í þessum tölum hér. Að byrðin hún fer mjög vaxandi á næstu árum og það þarf að finna út úr því hver það sem eigi að borga þessa fjárhæð. Það liggur alveg ljóst fyrir að Íslandspóstur ekki færum það eins og sækir standa mista kosti. Í þessu sambandi líka rétt að hafa í huga að í leiðbeinandi reglum frá OECD einmitt tekið á þessu atriði þar að segja þegar að opinberir aðilar að bjóða upp á opinbera þjónustu að þá hérna lagð áhersla sem sé á það að hún sé fjármögnuð með gagnsæjum hætti með ríkis styrkjum í þeim mæli sem að stjórnvöld tilbúin til á hverjum tíma. Og við höfum nú undir höndum upplýsingar það að í Evrópu víðast hvar í einnið annari mynd verið að greiða með póstþjónustunni. Og ég nú vonu því Henrik komi betur inn á það hér í sínu erindi á eftir. En þetta sem sé kannski svona lykilatriði sem að tengist í raun og veru framsetningunni sem hér hefur verið kynnt, að það þurfi að draga fram með skýrum hætti hver byrðin af alþjónustunni Og við sjáum það bara í fréttaflutningi síðustu vikur og mánuði, jafnvel ár, að ruglandin í umræðinu, hann orðin nokkuð yfirgengilegur, allavega í hugum okkar starfsmann Íslandspóst, við tökum mjög eftir því, að eðlilega skilja menn ekki hérna hvernig þetta reikniverk allt sem hann fungerar. Það ekki hægt að ætlast til þess í jafn óljósu uppgjörskerfi eins og við höfum búið við undanfarin ár. Og að mínum að þetta eitt af því sem þarf að breyta, þannig að það sé öllum ljóst hvað það kostar að veita póstþjónustu eins og lög og reglur gera ráð fyrir. Nú svo að lokum langa með að draga bara fram hérna þessa nokkra punkta varðandi svona mikilvæg viðfangsefni sem að við sjáum fyrir okkur að þurfi að vinna með alveg á næstunni. Það liggur svo sem alveg fyrir að Íslenska ríkið ber ábyrðina á hérna því að halda upp í póstþjónustu. Það reitt að grundvallar efni Evróputilskipunar. Og ég held að menn sé allir sammála það að brýn nauðsyn á að endurskoða póstþjónustu lögin. Það nauðsynlegt til þess að hægt sé að innleiða hérna pósttilskipuna frá árinu 2008 eins og Andri kom hér vel inn á. Nú, það líka ljóst að það þarf að afnema einkaréttin. Það hefur nú reyndar verið skoðun stjórnar Íslandspósts frá árinu 2004 þegar ályktað var í þeim efnum að einkaréttin hann þjónar ekki hagsmunum Íslandspósts sem fyrirtækis. Hann þjónar fyrst og fremst tilgangi að tryggja með einhverjum hætti greiðslu á alþjónustu byrðinni. Þannig að það liggur fyrir að það viðfangsefni væntanlega nýrrar löggjafar að afnema einkaréttin og því fylgir að stjórnvöld þurfa að skilgreina umfang alþjónustunnar og ég þykist vita að það verði gert með skýrum hætti í nýjum lögum. En jafnframt þá nauðsynlegt að hérna skilgreiningin á umfangi alþjónustunnar að hún byggja mati á kostnaði og ekki síður mati á því hvernig á að fjármagna þessa þjónustu. Og ég vil bara að lokum undirstrika það að eigi póstþjónustan eiga sér framtíð á Íslandi, að þá alveg ljóst að það þarf að tryggja fjármögnun hennar með einhverjum hætti á þeim hluta póstþjónustunar sem rekstrargrundvöllur ekki fyrir.
og hann nam sem sé á síðasta árum 600 milljónum króna og spurningin hvernig verður samspilið á milli meðgjafarinnar með þeirri tölu og hins að draga úr kostnaði við þá þjónustu. Þetta eru atriði sem þarf að vikta saman og í mínum huga eru það ekki stjórnendur Íslandspósts eða hvaða fyrirtæki sem sem að hafa þessa skyldur á herðum að ákveða það. Það samspil hlýtur að vera löggjafans og stjórnvaldsins sem að biður þessa þjónustu og ég vil segja ekki síður líka eftirlits aðalan sem að þarf að passa upp á það að þessi hlutir geti gengið allir svona greiðlega fyrir sig. Þannig að þessu verkefni þurfa mínum að koma þessir þrír aðilar, það að segja löggjafinn, eftirlits aðilinn og rekstraraðilinn. Ég geng út frá því að með nýjum lögum að þá sé ekki sjálfgefið að Íslandspóstur verði endilega rekstraraðilinn því að væntalega verður út frá því gengið í lagasetningunni að tapreksturinn eða meðgjöfinn hún verði boðin út hver tilbúin til að bjóða lægst í alþjónustu byrðina. Nú ég vona að þetta hafi komið með skýrum hætti fram sem að ég vildi leggja áherslu á varðandi okkar mat á framtíð póstþjónustunnar á Íslandi og hlakka til að heyra í ræðumönnum sem hér koma á eftir. Bestu þakkir.